Kalau niniak jo mamak sarato sanak jo sudaro sarato sanak jo sudaro, rila jo maaf nan kami mintak, sagalo kami anak mudo, sagalo kami anak mudo. Eloklah randai dibaok tagak, kuliah nak sanang panonton kito, kuliah nak sanang panonton kito. Ka parintang-rintang ati, ka pabaiak gawa salamo ko. Kami tatiangkan carito randai, Mudo Barapi Pinang Tangka. Sipaik carito ko, Mak, ibaraik urang manggulai. Ko ndak padas dek ladonyo, ko ndak asin dek garamnyo, raciak bawangnyo ko kurang aluih. Mohon Mamak samparonokan. Mano sagalo niniak, alim ulama cadiak pandai, kipa bisan bako jo baki, sarato ado manyumando, sarato sanak kasadonyo. Kok ado salah jo jangganyo, rila jo maaf kami mintak. Kabau gadang pandai lago, makan barulak ka paraku. Adaik baliak ka pusako, pusako barulak ka nan tahu. Sakian sambah dari kami. Balai-balai basimpang tigo, sasimpang jalan ka pacuan, sasimpang jalan ka pacuan. Balai-balai basimpang tigo, sasimpang jalan ka pacuan, sasimpang jalan ka pacuan. Dibukak curito randai ko, mudo barapi rang imbaukan, mudo barapi rang imbaukan. Baa lah Tuan Mudo ko a. Tadi inyo suruah den manunggu di siko. Alah den tunggu dari subuah. Lah sampailah jam 7. Dak jo nampak-nampak puncak iduangnyo ko doh. Den paling maleh bana jo urang yang dak on time ko a. Pangicuah pado mode ko a, rancak den masuak sakolah lai. Dapek jo den basobok jo guru rancak tu a. Sanang jo ati den. Paling lameh bana jo urang bantuak iko ko a. Nyo suruah den manunggu di siko. Yo ndak nampak-nampak puncak iduangnyo tu. Paja ko lah. Woi! Zoom apa? Hah? Masih zoom. Yang peran kan. Pakak kok. Cubo kok bayang den maimbau. Mo den kecek. Tanyo den ka ang. Den manyuruah tibo jam bara? Ang tibo jam? Sampai jam? Ah, batanyo den ka ang kini, Cik. Sia nan eleh? Eh, baa kok den nan kecek eleh? Pokok tu Tuan yang eleh. Eh, sataranglah, sataranglah. A mukasuik tu, Tuan kini ko a? Iko ko a. Iduik den kamari bedo yo ko. Kok ka dibaok bana bakarajo, ari lah siang doh. Pitih tu bana nan ndak doh. Ah, takana dek ambo, Tuan. Amak Tuan sudah manjua jawi patang ko ndak? Hah? Manjua jawi? Dari ma tahu? Den mandapek info dari urang tu, Tuan. Ah, iyolah. Kok mode itu, bia den pulang lu. Ayo cadiak yo. Dapek-dapek sajo informasi. Kok mode itu, bialah den pulang lu. Ya, ya, jadi, Tuan. Tuan. Ah, gua manga jo lai. Kamarilah, Tuan, lu. Nga. Kama awak ka pai kini ka, Tuan? Tapi den ka pulang, ang ka pulang lo, bang. Ko eliang mah. Iyo, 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 Tuan. Dialiah ka payo sinan juo nan tuan oi, aliah ka padoman dek kanduang, duo jo diri bujang saulah. Tolong danga Amak katokan, nak kanduang balari. Itulah. Indak. Eh, Amak ko banyak carito, Mak. Nak kanduang sabilang, jarek samato palarai diri. Wah, malah. Sadang cek nak, pantang pantang. Jan manggaleh, nantikan dulu sudah. Satano jaso ibu jo bapak indak ka tabaleh salamonyo. Jankan bahiduik, manulak kato urang tuo sajo nak, gadang. Si Kumai ikut dah, ah. Nyampang amak mati isuak, kama nak ka baradu. Jan lupo sumbayang, bia jauah dari doso. Eh, amak ko nyinyia bana, Mak. Oi, Mak, den lah gadang, Mak. Indak usah Mak agak-agak den. Den jo padi den, indak sia nan ka manyiang. Den jo diri den, indak sia nan ka malarang. Oi, Mak, kini den ka pai, kini Mak agiah den pitih. Nak kanduang badariki. Pitih tu bana nan indak ado, Nak. Usah anak baitu. Apo batua, Mak? Itu pitih yang di bawah kasua tu pitih sia tu, Mak? Pitih Amak, kan? Itu pitih pambayia sekolah adiak. Itu untuak den, ndak usah sekolah. Itu pitih pambayia sekolah adiak. Jangan dibayia sekolah adiak. Ndak tahu den, pitih tu untuak den kini. Iko pitih Amak, kan? Pitih sudah jua jawi patang, kan? Ndak paralu den, pitih ko kini untuak den, ndak usah sekolah. Ko untuak den, ko ndak usah sekolah. Pak. Pitih ndak bana sekolah doh. Pak. Kama Pak tadi, Pak? Pak. Oh, Pak. Pak. Sayang deh. Pak, kunci Honda, Pak, den paralu, Pak. Pai kama? Aden ado paralu sabanta, ma kunci Honda? Paralu kunci Honda. Antolah nak Honda, awak tu. Indak, den ka pai. Pai, jak. Aku ka Honda, pakai lem nan jadi tuang, musim dah. Eh, apak ko tamu iyo, mak den pai. Dek manuruik yo kato hati, mudo lah lupo jo badan diri, mandeh nan kanduang nan dilawannyo. Mandeh nan kanduang nan dilawannyo. สวัสดีครับ ทำไมนายหนาไปไหน ไอ้สาวไปเดี๋ยวเชื่อได้ ถ้าเลยไปตามนะ ไปไปไปไปไปไป Sajak nan ketek mandeh gadangkan, kini lah pandai malawan mandeh, ibonyo hati yo mandeh kanduang. Ibonyo hati yo mandeh kanduang, yo mandeh kanduang. Di ma, Gok? Ah, tunggu den tampek biaso deh. Rami den di rumah ko. Amak berang-berang se. Ah, tunggu den tampek biaso deh. Elem kecek ka pai indak? Ah, tunggu den deh. Tapi ndak dipikia. Ndak dipikia. Eh, alun ka den ko. Salah. Siapa? Kue putu, kue putu. Ko sia ko? Baiklah. Tu baa caro cako canigo, ah? Iyo, Tuan. Ayolah, nian langkah, Pak. Yo, basananglah, Pak. Saba dari kol. Turun dulu. Apo minyak tadi tu, ah? Nampak lagi, ah. Go! Perhatian ku lo. Ado nan paralu santa ko. Polisi ndak ado dek. Polisi ndak ado. Eh, nak ka mano? Polisi ndak ado. Malah, Mang. Ndak ado dek. Helm tu baguno tu ka palang tu, ah. Aspal pagi, siang, malam, nan lain-lain dah. Batanyo ambo ka angku, cek. Ma paralu helm pado kapalo dek angku? Kapalo dek angku. Angku lai tahu butuh, tak aku nan bodoh lah. Iyo, aku yang bodoh. Makan sanang lah, bos. Elok-elok, bos. Intan pakai mic nggak? Awas, teh! Oh. Ah, ah. Nak pulang, ah. Ada. Ah. Mundur belakang, mundur. Mundur belakang. Acang ni. Sini ni, hilang ku. Dan juga ni, ah. Ni lah, Pak, dia. Pak, juga lah. Astagfirullahaladzim, mudo barang, eh. Udah, Pak. Awas, Kak, ko. Tolong lah. Woi, woi, tolong, woi. Capeklah. Tolong, woi, tolong. Woi. Tolong. Mari lah, capeklah. Tolong. Woi, ko baa je ko, badarahnyo. Eh. Alah, alah. Jang, pakai lem, pakai lem. Belakang. Aku ni tu. Oh. Eh, sandan, sandan. Buat tahu dia. Lah pacah kapalo tu, kawan. Kan kicen tang tadi, lewat lelok. Ah. Alah, alah. Sandan, oh. Eh, mandeh. Ka malawan ka dinding. Asko! Ko! Ada. Ko baa je ko? Pinggan amak, pinggan amak, ha? Pinggan amaknyo. Pinggan amaknyo? Temar, temar. Ayolah, ayo, ayo, ayo. Kita keluar, ah. Kita rumah lima. Tak tahu lah. Simpang tigo, tak belah-belah. Ayolah, ayolah. Cepek, cepek. Timar. Timar. Eh. Wah, Timarnyo. Eh. Ni, ya Allah. Timar. Ah, kanai teh. Teh. Ado Pak Timar, teh. Oi. Kan kawan Tina. Pakai lah. Apa dia? Timar, Timar. Ah, jangan. Melawan ka diri lah. Oh, Mang. Oh, Timar. Cubo cari rumahnyo lah. Nih, ndak lo tahu den, wah. Tidak. Timar. Wah, Timar. Teh. Ah, tu Timar. Timar. Mudo, teh, mudo. Mudo, teh. Eh, tarapek, teh. Mudo, teh, mudo. Eh, mudo, capek lah. Di jalan luri pakai elok tu, teh, ah. Capek lah, kalian. Maafkan Udo, Pak, Mak. Udo dek ndak mandangaan kato apak jo amak tadi. Lai apak maafan kesalahan Udo, Pak? Lai Pak maafan, Nak. Boy, Om Boy, Kam Boy, eh, malam Boy. Ang tolong bayia utang den di kadai ibu deh. Den maambiak goreng ampek samo kopi satangah. Ndak takana den mambayia doh, Jang. Ang mintak pitih ka angku deh. Yo tu ku yang bayia tu, ku jarang langgang ku. Jakup ku nyo. Deh, ku bari ko. Deh, Mak, iyo ndak takao dek den, Mak. Sakik bana kapalo den, Mak. Deh. Ondeh, Nak, ka sia Amak ka mintak tolong lai? Ka sia Amak mintak tolong lai, Nak? Sia nan ka kubalo jawi lai? Sia nan ka mangasuah adiak ang? Ondeh, Da, Upiak ndak ado kawan lai doh, Da. Uda surang se kawan Upiak lai nyo. Manolah kito kasadonyo? Kareh ko kakak, apo nan ka kito kako, pikia bana masa-masa. Buliahnyo ambiak contoh dari carito ko. Usahlah banyak parangai, apo lai malangkah sarato guru kito. Nan kuriak iyolah kundi, nan merah iyolah sago, nan baiak iyolah budi, nan indah iyolah baso. Kuaik rumah karano sandi, rusak sandi rumah binaso. Kuaik rumah karano budi, rusak budi ancualah bangso. Ampun, baribu kali ampun. Ampun sabaleh jo kapalo. Jari sapuluah nan kami susun, rila jo maaf nan kami pinto, kabake mamak kasadonyo, mamak oi. Iyo, elok karo kito dahulu, jalan lah lamo ka Kota Padang. Randai sagitu malah dulu, talempong mairian di balakang. Talempong mairian di balakang, mamak oi. Oke, itulah penampilan randai terakhir.